Assalamu alaikum. Aijja hotá hoiyúm de elómdar, elómdaror babote. Zargínte bicí peña cingkua laitó sa, te hétolla bóli aijja hotá hoiyúm de elómor babote. What is education? Peña sura bale. Education mani ki? Peña nemmíyo círe, dui kisím elóm asé. Uggúa óilde peña ar uggúa óilde teña. Zibá niki peña cing asé, peña cing híbattú ki kitab óile kóhaku lóuthai, kóhaku káinthai, kóhaku nálenthai, kóhaku píyothai, kóhaku kenthai. Elómdar zibá niki asé, híba de asé, maincóre buzá zanibóu, maincóre arái zanibóu, maincóre arái zanibóu, nize baze buzí faribóu, nize keñ gorí faribóu. Ar zibonor mazé aiccúm mekkeñ annai moppí. Honóttor mazé ekzonore ekzone annaiyó nodibóu, ar de asé aiccúmó keñ nogoríbou. Híba óilde elómdar. Zibá niki teña cing asé, hé de asé cíkibóu de cúde. Cíkiyóre elóm. Hondilla en hoilé íba. Tuñí cíkko, cúde cíkko de íba ma tuñí knowledge kissú nofó, tuñí maincór loi hotá hoi nozano. Maincé ekká tuáñlla hoitóba ekkán ducfoni gorér. Tuñí ziyán zainto nosó de manúic íba añálla ki babote ducfoni gorér de. Yían zainto nosó, kintu tuñí cúde honnán dekkó de añálla ducfoni gorér, kiyólla gorér de, kintu tuñí yían nosó. Hérimma hodún ki asé? Teña cing asé. Tañár community mazé beci issá manúic teña cing asé de, peña cing ekzonor dó nái. Tuñí zudi peña cing ódde tákile, elómdar ódde tákile, tuáñttú maincóre buzái fara foribó. Eccót gorom ógoi tuáñr, hotát gorí tuñí ki ói nofaribá, gorom ói nofaribá. Tuñí zudi ki ódde tákile, peña cing ódde tákile. Añár gínoré ekki gorí kissú hoilé mattor peña cing bóle gorom ói zagói. No, híin peña cing no, híin óilde teña cing. Tuñí cúde cíkko de. Ki cíkko tuñí yó nozano. Elómdar, muúntu ziyán foré yían háçi zagói foribó. E beggún dekídde ehón, beggún elóm búta dekídde. Elómdar tó ezzonor dó nodekír. Tuáñr gín tuñí proud goró de peña cing buli hoó, aññí tuáñre peña cing nohoi. Tuáñr zudi aññí hoiyí de hotá ín zudi ekkáno táke de tákile, ar aññí ín honíkkoré nam dóri hoiddé no, ze zerimma hítar gamma de hín zaiyóre foribó goi de. Aññí honíkkolla ducfoni gorí, giya gorí banaidde no. Tuñí zerimma, ducé tuñí hérimma de tákile tuáñttú lagibó de video íba. Assalamu alaikum.